TBB Production. Matlangis Ondzisa Mjolo. The Quality Studio Entertainment. Zikutiva wena nileo Ondzisa Mjolo. Zikutiva wena nileo Ondzisa Mjolo. Kasisila inina. Menze kutiva wena nileo Ondzisa Mjolo. Ane ufastela sila we. Menze kutiva wena nileo Ondzisa Mjolo. Loko rhandzu ri ko rito okhera naturally a ri xaviwe ka rirhandzu a yi tirhi mali a ri endliwi whether in a form of chemically hambi wo lehisa mbilu ri nga na great khali loko munhu a nga ko rhandzi shem a swi nge cinci and the change in your body yi ta hundzuka mpimpi ni tiva vanhu vo tala lava nga ondza hi mujolo I was the victim na me a ni sale hi nkolo a ma nga neli maburuku hi mhaka ku ondza a ni rabelela ku rhandziwa mjolo kumbe ni ondza sweswi I know manik rhandzu a va caceli loko swi nga ku tswaleli muhandzu u nga rabeli me ni mi tola vusiwana phela mjolo wa minyisa sofi ndhawu luya khala actor generation u hete yi famba secha vuya hlamula question mujolo wu ku hetile me ni tiva u nonile ndzi ku tiva u nonile u Ondzisa Mjolo ane u fostela sila we ndzi ku tiva u nonile u Ondzisa Mjolo kasi sila inina menze kutiva wena nileo Ondzisa Mjolo ane ufastela sila we menze kutiva wena nileo Ondzisa Mjolo kasi sila hello ule moyeni yinjani pheni yo juleriwe u karhi u swi tiva u tlhela u kholeriwe u nga hlayiwi ku fana a cement yo kopiwa u ndliwa xinkwa xa mbunyana u dyiwa nga na botela u kheriwa ka bayisikiri yo kala tigere u huma mihloti yo basa ku fana na mbele malavu ma ku dlaya ma ku hlupha shem mesi Jehova va pfuni please help them va kota ku huma maxangwini ya le marhandzwini va pfaleli in your room which is full of love cause switandzhaku swa pheni va ondza va hela wa vanyisa mjolo va tsandzeka ku timela hehe a ni swi tivi kumbe va lojisiwa no wonder why va amukela ku stressiwa a wu na ntsako hale handle ha tiphina hi love kusukela mbitsi a yi nandzu ntiva u nonile ndzi ku tiva u nonile u Ondzisa Mjolo ane u fostela sila we ndzi ku tiva u nonile u Ondzisa Mjolo kasi sila inina menze kutiva u nonile u Ondzisa Mjolo ane u fostela sila we menze kutiva u nonile u Ondzisa Mjolo ani mzamile ni mi yisa ka show ya Jefa lowa celeb ka Facebook ku ri sharp hi ta lunghisa miganga hi nge swi koti ku ondzeriwa hi lo mi languta ti-ansara ta n'we mi lo hlamula vuphunta munhu i ri nkingha i khale karhi hi John se no hlamala loko namuntlha partner i khola a mi se ondza ka ha ri mpundzu ku ta fika lava ku baku va ku susa maphundzu me ni ku byela ntiyiso and I know it has ku luza munhu lo n'wi rhandzaku and for good guys life is too short ku ri tshama kwatini endla so famba lwandle u languta matini munhu lo nga ta n'wi vona hi wehe ntsena u Ondzisa Mjolo thanks if swa nghena loko ta huma ta swi vona ku ri va ku onhile you gotta save yourself ni ku tiva u nonile ndzi ku tiva u nonile u Ondzisa Mjolo ane u fostela sila we ndzi ku tiva u nonile u Ondzisa Mjolo kasi sila inina menze kutiva u nonile u Ondzisa Mjolo menze kutiva u nonile u Ondzisa Mjolo